Dios les bendiga. Qué bendición es estar junto a ustedes, compartir esta noche. Saber que ustedes están del otro lado nos da fortaleza, nos da alegría y hace que sintamos que nuestro trabajo en el Señor no es en vano, sino al contrario, está llevando a su pueblo en este tiempo hacia el lugar donde Dios lo quiere llevar. Así que gracias por estar del otro lado compartiendo con nosotros esta reunión en vivo. Amén. Les ruego que abran su Biblia en el Nuevo Testamento, el Evangelio según San Marcos, capítulo 15, versículo 15 en adelante. Marcos capítulo 15, versículo 15. Pero antes, cerrá tus ojos y oremos un minuto a nuestro Dios. Querido Dios y Padre bueno, Dios de amor y Dios de misericordia, en esta noche queremos adorarte, queremos bendecirte, queremos proclamar tu nombre que es sobre todo nombre. Queremos declarar que tú eres Rey de reyes y Señor de señores. Con adoración, con un espíritu agradecido, venimos delante de ti. Señor, te pedimos en esta noche que derrames una fuerte unción mientras compartimos tu palabra, para que no vuelva vacía, para que haga la obra para la cual es enviada, para que encuentre, Señor, buena tierra en la cual dar fruto al 30, al 60 y al 100 por uno. Oramos, Señor, para que la unción acompañe cada palabra en esta noche. Unción que trae libertad, unción que trae milagros, unción que trae transformación sobre cada uno de aquellos que la reciben en su corazón. Padre, te agradecemos porque estamos convencidos de que tú lo harás. Tenemos la fe suficiente para creerlo, para declararlo. Declaramos, proclamamos que tu bendición se activa sobre aquellos que están escuchando tu palabra. Declaramos que tu bendición sana al enfermo, liberta al oprimido. Declaramos que tu unción convierte el alma y hace sabio al sencillo. Por eso, oh Dios, te adoramos una vez más, te bendecimos y levantamos nuestro clamor a ti, glorificando tu nombre. Amén y amén. Evangelio según San Marcos, capítulo 15, versículo 15 dice, en la versión Nueva Traducción Viviente elegí para compartir esta noche con ustedes. Dice: entonces Pilato, para calmar a la multitud, dejó a Barrabás en libertad y mandó a azotar a Jesús con un látigo que tenía puntas de plomo, y después lo entregó a los soldados romanos para que lo crucificaran. Los soldados llevaron a Jesús al patio del cuartel general del gobernador, llamado el Pretorio, y llamaron a todo el regimiento. Lo vistieron con un manto púrpura y armaron una corona con ramas de espinos y se la pusieron en la cabeza. Entonces lo saludaban y se mofaban: ¡viva el rey de los judíos!
y lo golpeaban en la cabeza con una caña de junco. Le escupían y se ponían de rodillas para adorarlo burlonamente. Cuando al fin se cansaron de hacerle burla, le quitaron el manto púrpura y volvieron a ponerle su propia ropa. Luego lo llevaron para crucificarlo. Un hombre llamado Simón, que pasaba por allí, pero era de Cirene, venía del campo justo en ese momento, y los soldados lo obligaron a llevar la cruz de Jesús. Simón era el padre de Alejandro y de Rufo, y llevaron a Jesús a un lugar llamado Gólgota, que significa lugar de la calavera. Le ofrecieron vino mezclado con mirra, pero él lo rechazó. Después los soldados lo clavaron en la cruz. Dividieron su ropa y tiraron los dados para ver quién se quedaba con cada prenda. Eran las 9 de la mañana cuando lo crucificaron. Un letrero anunciaba el cargo en su contra. Decía: el rey de los judíos. Con él crucificaron a 2 revolucionarios, uno a su derecha y otro a su izquierda. La gente que pasaba por allí gritaba insultos y movía la cabeza en forma burlona. Pero mírate ahora, le gritaban. Dijiste que ibas a destruir el templo y a reconstruirlo en 3 días. Muy bien, sálvate a ti mismo y bájate de la cruz. Los principales sacerdotes y los maestros de la ley religiosa también se burlaban de Jesús. Salvó a otros, se mofaban, pero no puede salvarse a sí mismo. Que este Mesías, este Rey de Israel, baje de la cruz para que podamos verlo y creerle. Hasta los hombres que estaban crucificados con Jesús se burlaban de él. Al mediodía, la tierra se llenó de oscuridad hasta las 3 de la tarde. Luego, a las 3 de la tarde, Jesús clamó con voz fuerte: Eloí, Eloí, lema sabactani, que significa Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Algunos que pasaban por allí entendieron mal y pensaron que estaban llamando al profeta Elías. Uno de ellos corrió y empapó una esponja en vino agrio, la puso sobre una caña de junco y la levantó para que él pudiera beber. Esperen, dijo, a ver si Elías viene a bajarlo. Entonces Jesús soltó otro fuerte grito y dio su último suspiro, y la cortina del santuario del templo se rasgó en 2 de arriba abajo. El oficial romano que estaba frente a él, al ver cómo había muerto, exclamó: este hombre era verdaderamente el Hijo de Dios. Quiero que en esta noche junto a mí hagas la siguiente declaración. No son las circunstancias que me rodean, sino lo que gobierna dentro de mí. Decí conmigo: no es lo que me rodea, es lo que me gobierna. ¿Qué es lo que hizo al maestro afirmar su rostro y caminar con paso seguro hacia Jerusalén, sabiendo que él todo lo sabía y sabiendo también lo que le esperaba allí? Lo cual hemos leído y compartido juntos en esta noche. ¿Qué es lo que él hizo al maestro?
poner sus pies en camino hacia Jerusalén, si lo que había en Jerusalén no era nada bueno para él? ¿Qué es lo que lo hizo dejar mansamente que los soldados se lo llevaran sin intentar nada a cambio? Usted recuerda el relato cuando allí, en el monte de los olivos, Judas fue y con un beso lo entregó. Se intentó comenzar a formarse una pelea y Pedro, sacando su espada, cortó en un arranque de locura, de furia, la oreja de uno de los que iban a prender a Jesús. ¿Qué es lo que lo hizo? A Jesús decirle a Pedro: basta ya, no lo hagas. Guarda tu espada. ¿Qué es lo que lo hizo dejar mansamente que los soldados se lo llevaran sin intentar nada a cambio? Ninguna defensa. Guarda tu espada, Pedro. ¿Qué fue lo que le hizo, siendo poderoso como él era, aún para resucitar muertos, parecer indefenso delante del odio destructor de Caifás, de los soldados que lo avergonzaron, que lo humillaron desgarrando su espalda con el látigo en el patio de la cárcel? ¿Qué es lo que lo hizo al Señor hacer lo que Él hizo en esos momentos? Emprender el camino de la vía dolorosa, dejar que los clavos traspasaran sus manos y sus pies. ¿Qué es lo que hizo que el maestro afirmara su rostro? Y cambiemos en esta noche el sentido de las palabras, no hacia Jerusalén, sino hacia el sufrimiento, sino hacia el desgarro de la cruz y del grito agonizante: Padre, Padre, ¿por qué me has abandonado? ¿Qué es lo que provocó que el maestro hiciera todo esto? Mira, lo que te quiero decir es que no es lo que te rodea lo que te va a llevar a hacer cosas que de ordinario no harías y obtener triunfos que de ordinario no obtendrías a causa del conflicto que tenés que atravesar para sostenerlos, para obtenerlos. No es lo que te rodea, es lo que te gobierna. No son las circunstancias que te rodean, sino lo que gobierna dentro de vos. Esto te va a llevar a meterte en lugares que de ordinario no te meterías, a afrontar batallas difíciles de afrontar, a vencer obstáculos que son difíciles de vencer. Lo que tenés adentro, lo que tenés adentro. Si lo que tenés adentro gobierna dentro de vos, te lo puedo profetizar en esta noche, se va a cumplir.
lo que Dios dijo sobre ti cuando te llamó aquel día. Lo que gobernaba a Jesús eran sueños de salvación. Lo que gobernaba a Jesús eran sueños de libertad. Eran sueños de vida eterna para un mundo perdido en el pecado. Al Señor lo gobernaba lo que había dentro suyo, no lo que lo rodeaba. Por eso decís conmigo, no es lo que me rodea, es lo que me gobierna. Si Jesús conquistó salvación, es porque no se dejó vencer por lo que lo rodeaba, se dejó vencer por lo que estaba dentro suyo. Esto lo gobernaba. Por eso nunca les permitas a las circunstancias que te rodean gobernar tu vida. Tócalo a 2 o 3, decile, no le permitas. A las circunstancias que te rodean gobernar tu vida. Sino deja que gobierne tu vida, el sueño que tenés dentro de tu corazón. Porque las circunstancias son cambiantes. Cambian de una forma a otra. Hoy es soledad, mañana puede ser temor. Hoy es soledad, la circunstancia, mañana puede ser escasez. Hoy la circunstancia es escasez, mañana puede ser abundancia. Hoy puede ser abundancia y mañana puede ser la familia. Por eso nunca le permitas a las circunstancias que te rodean gobernar tu vida. Porque ellas son cambiantes. Te lo vuelvo a decir, son cambiantes. Pero si le permitís a lo que tenés adentro gobernar tu vida, te lo puedo asegurar. Hay sueños de salvación para ti que se van a realizar. Hay sueños de libertad para ti que se van a realizar. Hay sueños de victoria para ti que se van a realizar. Jesús no se dejó gobernar por las circunstancias que lo rodeaban cambiantes, sino que se dejó gobernar por el sueño que lo trajo y lo hizo llegar hasta la cruz. José tuvo un sueño poderoso. Decí conmigo, poderoso. Y sus circunstancias fueron cambiando. De hijo amado a hermano tirado en una cisterna. José tuvo un sueño poderoso dentro suyo y circunstancias que lo rodearon que fueron cambiando. De hermano tirado en una cisterna a hermano vendido a una caravana que pasaba. José tuvo un sueño dentro de su corazón que gobernaba su vida. Y sus circunstancias externas fueron cambiando. Estaban en constante movimiento. Pero lo que gobernaba adentro de José permanecía intacto. Decí conmigo, permanecía intacto. Y siguió de hermano vendido a una caravana, a esclavo de un egipcio. José tenía un sueño dentro suyo que gobernaba su vida mientras sus circunstancias externas iban cambiando.
y de esclavo egipcio cambió a preso y condenado. De preso a intérprete de los sueños de otros presos. Y de intérprete de los sueños de otros presos a intérprete de los sueños del mismísimo Faraón. Porque tus circunstancias externas pueden ir cambiando y de hecho siempre van a cambiar. Decirle al de al lado, no te engañes. Hoy va a ser gloria. Mañana puede ser lucha. Hoy es alabanza. Mañana será grito de guerra. Hoy puede ser victoria. Mañana puede ser también grito y humo de batallas. Porque tus circunstancias externas van cambiando, pero lo que hay dentro tuyo tiene que gobernar tu vida para que puedas alcanzar todo lo que sueña tu alma y tu corazón. Y las circunstancias cambiaban para José. Pero el sueño que gobernaba su vida seguía igual. Presente, decí conmigo presente. Yo me imagino que José en el pozo cerraba los ojos y el sueño que gobernaba su vida estaba allí intacto, presente. Mientras iba con la caravana rumbo a Egipto, vendido por sus hermanos, él allí en las noches más oscuras, con sus ojos cerrados, vería su sueño presente, intenso, gobernando el espacio de su corazón y de su alma. Mientras trabajaba como esclavo en la casa del egipcio, su sueño allí presente, intenso. Cuando fue a dar con su vida a la cárcel, su sueño allí presente, intenso. Cuando fue intérprete de los sueños de sus compañeros, su sueño allí presente, intenso. Cuando interpretó los sueños de Faraón, su sueño allí presente, intenso, gobernando su vida, no dejándose llevar ni tironear de aquí para allá como la ola que va allí y golpea contra las playas y vuelve, sino firme, estable, como una persona que tiene algo de Dios en su vida. Bendito sea su nombre. Que las circunstancias no te gobierne, que te gobierne lo que tenés adentro. Y José, de intérprete de los sueños de Faraón, pasó a gobernador de toda la inmensa tierra de Egipto. Porque no es lo que te rodea lo que te gobierna y determina tu camino. Es lo que hay dentro tuyo lo que gobierna y determina tu camino. No son las circunstancias que te rodean, sino lo que gobierna dentro de vos, lo que determina tu camino de unción y de gloria. Lo que determinó que Jesús afirmara su rostro a la cruz fue lo que había dentro de su corazón: sueños de salvación, sueños de vida eterna, sueños de libertad y sueños de eternidad. Lo que gobernó la vida de José fueron sueños de victoria, sueños de bendición y sueños de gloria, los que les permitieron pasar por los años
montañas oscuras de la adversidad. Y hermano, no es lo que te rodea, es lo que tenés adentro. Lo que vos tenés adentro, el diablo le teme. A lo que vos tenés adentro, el infierno le teme. A lo que vos tenés adentro, nadie lo puede quebrar, nadie lo puede torcer y nadie lo puede allí derrotar. Porque si a vos te gobierna lo que tenés adentro, yo te puedo decir lo mismo que le dijo Jesús a sus discípulos: todo lo que está en secreto será bendición pública para ti. ¡Oh! Decí conmigo, ¡ay! Jesús venció porque lo gobernaba lo que había dentro de él. José venció porque lo gobernaba el sueño que estaba dentro de él. Y Jeremías venció porque lo gobernaba el fuego que lo quemaba y estaba dentro de él. Jeremías 29 dice: y dije, no me acordaré más de él, ni hablaré más en su nombre. No obstante, había en mi corazón, había dentro mío, como un fuego ardiente metido en mis huesos. Traté de sufrirlo y no pude. Jeremías fue gobernado por lo que tenía dentro suyo, un fuego de gloria, un fuego de unción y un fuego profético. Aleluya, bendito sea el Señor. Cuando te gobierna lo que tenés adentro, te lo puedo asegurar, tu victoria está asegurada. Por eso la pregunta sería en esta noche de altar, de fogata de amor: ¿qué hay dentro de vos? Porque lo que hay dentro de vos es lo que te va a gobernar. Parece que te desnudé en una palabra. ¿Qué hay dentro de vos? Porque si no te derrotan las circunstancias externas, te puede derrotar lo que hay dentro de vos. O te puede llevar a la victoria lo que hay dentro de vos. ¿Qué hay dentro de vos? A menudo, diga conmigo, a menudo, mucho más a menudo de lo que me gustaría, me encuentro con gente vacía por dentro. No tienen ese fuego. No tienen ese fuego. No son hijos de un sueño. Ellos están vacíos de vida. Otras veces hay algunos que están llenos por dentro de amor al dinero. Decí conmigo bingo. Decí conmigo bingo. Decí conmigo recontra bingo. Aplauda al Señor en su casa. Llenos de amor al dinero. Llenos de avaricia. Otros están llenos de celos, envidias y pleitos. Y cuando no son gobernados por las circunstancias para el fracaso. Son gobernados por lo que tiene dentro, porque Dios no necesita circunstancias externas para derrotarlo. Acá hay sabiduría. Hay algunos que los derrotan las circunstancias externas y hay otros que lo derrotan lo que tienen adentro. El diablo es astuto en matar lo que Dios pone en nuestro corazón. Y están siempre igual, decí conmigo, están siempre igual. Están siempre igual. No hay nada más deprimente que ver gente siempre igual.
a la que año tras año, mes tras mes, día tras día, hora tras hora, segundo tras segundo, les tenéis que decir las mismas cosas. Decí conmigo, pero los hijos de un sueño jamás pueden estar igual. Van creciendo como la mañana y no pueden fracasar porque por las circunstancias que lo rodean, ni por lo que tienen adentro, porque lo que tienen adentro no es amor al dinero, avaricias, engaños, mentiras, sino lo que tienen adentro es el fuego que tenía Jeremías, es la pasión que tenía Jesús por hacer su voluntad. Entonces no pueden fracasar. Y vencen. Vencen con lo que tienen adentro. ¿Sabe que se pueden contar cuántas semillas hay dentro de una manzana? Pero es imposible saber cuántas manzanas hay dentro de una semilla. Se lo vuelvo a repetir. Se puede contar, usted parte una semilla al medio, una manzana al medio, y puede sacar una tras una y contar las semillas y dice, tiene tantas semillas. Se pueden contar cuántas semillas hay dentro de una manzana, pero es imposible. Es imposible saber cuántas manzanas hay dentro de una semilla. Enseñanza, se puede contar cuál es nuestro sueño, pero no cuál será el alcance de nuestro sueño. Como no se pueden contar humanamente el alcance del sueño que gobernaba y estaba dentro de Jesús. Si a mí me preguntaran cuántos van a ser salvos, le diría, no lo sé. No sé cuántos van a ser salvos. Millones y millones y millones y millones. Millares de millares, dice la Escritura. Se puede contar un sueño, pero no se puede saber cuál será el alcance de ese sueño. No se puede saber. A Jesús lo gobernaba lo que tenía dentro, y a José lo gobernaba lo que tenía dentro. A Jeremías lo gobernaba lo que tenía dentro, y alcanzaron la victoria. ¿Y a vos quién te gobierna? Las circunstancias. ¿A vos quién te gobierna? ¿Sos un hijo del sueño? ¿O sos hijo de lo que te rodea? ¿O sos hijo de todas las circunstancias, las luchas y los problemas que vienen sobre tu vida? Si sos hijo del sueño, lo que tenés dentro y lo que tenés dentro te gobierna. Esperá solo lograr lo que es tu llamamiento. Hoy no te imaginás el alcance de tu llamado. Hoy estás luchando, peleando la buena batalla. Y no podés imaginarte el alcance de tu llamado, pero sabés que tenés un sueño. Y ese sueño, eso que tenés adentro, gobierna tu vida. No lo gobierna no lo gobierna las circunstancias, no lo gobiernan las carnalidades satánicas, los vicios. No lo gobierna Satanás, lo gobierna el sueño que Dios puso en tu corazón. Y nunca no podés ver cuánto será el alcance de ese sueño. Pero te lo puedo asegurar,
El alcance de ese sueño será mucho más allá de lo que sueña tu alma y tu corazón, mucho más de lo que piensas, mucho más de lo que te imaginas, será mucho más de lo que te contaron o puedes ver en otros, será tuyo, personal, de nadie más, te pertenecerá a ti y será para ti algo distinto. El alcance de eso que tenés adentro va a ser extraordinario. Espera lo que vas a lograr, siguiendo lo que tenés dentro, tu llamamiento. Vas a pasar por 1000 tormentas, vas a ir más allá de todo, vas a ir más allá de montañas difíciles de escalar. Pero vas a cumplir el propósito de Dios y el destino divino para tu vida. Y recíbame esta palabra profética: prevalecerás. Prevalecerás. Aquel que se deja gobernarlo por lo que tiene adentro, prevalecerá. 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 Aleluya, prevalecerá. Porque lo que está afuera ya está vencido, está derrotado y nadie podrá con tu vida. Cerrá tus lindos ojos, por favor. Cerralos un minuto nada más y pensá lo que Dios puso dentro tuyo. En mi vida puso un llamamiento santo que gobierna, que la gobierna. Está antes que mi familia, y mi familia es feliz porque Dios derrama bendición, porque yo estoy gobernado por ese llamamiento que Él puso un día en mi vida. Está antes que mi economía, porque mi economía será siempre sólida, porque yo soy gobernado por el llamamiento que Dios puso en mi corazón un día, por lo que hay dentro mío. Y si lo que Dios puso en tu corazón gobierna tu vida, y no te gobierna la circunstancia, y no te gobierna la carne, tapando lo que Dios puso en tu vida, te lo puedo asegurar, el alcance de tu ministerio, de tu bendición, será extremadamente grande. Padre, en esta noche derrama tu unción. Derrama tu unción, oh Dios. Mira a los que están escuchando, que sienten como Jeremías ese fuego en su corazón, que se dejan llevar por ese fuego. Señor, en esta noche mira a los que como Jesús tienen una pasión de salvación y vida eterna en su corazón, y les lleva a vencer circunstancias adversas. Señor, mira a los que como José tienen un sueño que los lleva a atravesar todo obstáculo que el enemigo le haya levantado. Señor, en esta noche míralos, a estas personas, hermanos, hermanas, que se dejan gobernar por lo que tú pusiste en ellos. Llévalos a la victoria siempre. Alcánzales tu bendición en todo momento. Yo extiendo sobre ellos mi manto profético y pastoral y los bendigo. En esta noche reciban unción, bendición, fortaleza. Glorifícate, Padre. Yo sé que estás sintiendo ese fuego interior. Yo sé que eso que Dios puso está pujando por salir.
por manifestarse. Yo sé que hasta hoy quizás circunstancias buscaron gobernarte. Pasiones interiores buscaron gobernarte, tapando lo que Dios puso en tu vida e impidiéndole manifestarse. Pero en esta noche desato tu vida en el nombre de Jesús. Rompo toda atadura en el nombre de Jesús. Quebranto todo yugo satánico en el nombre poderoso de Jesús. Y te pido que derrames tu unción. Tu unción, oh Dios. Padre, oramos por los enfermos. Enviamos sobre ellos la palabra, sean sanos. Por tus llagas han sido curados. Declaramos lo que dice tu palabra, oh Dios, sobre sus vidas. Que tú eres quien perdona sus pecados, pero también eres el que sana todas sus dolencias. Oramos por Miguel. Oramos por los hermanos, hermanas, familiares que están pasando por enfermedades ahora. Los bendecimos. Señor, derrama tu unción de sanidad sobre sus vidas. En el nombre poderoso de Jesús. Y Padre, te damos gracias por esta noche. Amén. Amén. Y amén. Que te gobierne siempre lo que tenés adentro. Ese fuego. Y no las circunstancias ni fuegos extraños dentro de tu corazón. Sino siempre que gobierne lo de Dios sobre tu vida. Te bendigo. Los bendigo, familia. Cada familia de GLPS los bendigo en el nombre de Jesús. Les enviamos saludos. Sepan que los amamos. Los queremos mucho, que esperamos con ansia estar conectados cada martes, viernes y domingo en nuestros cultos en vivo. Anhelamos estar junto a ustedes, compartir junto a ustedes estas reuniones, donde Dios nos está hablando, bendiciendo, sanando, salvando y fortaleciendo. Reciban nuestro amor, cada familia, cada hermano, cada hermana. La fortaleza a aquellos que están pasando dificultades, problemas y lucha. Nos vemos el domingo a las 20 horas. No te olvides seguirnos en nuestras redes, GLPS, Instagram, Facebook y también YouTube. También LPS Jóvenes, seguinos. Allí están especialmente para vos todas las cosas que ponen los pastores Matías y Karen y Belén. Están allí para vos, para tu edificación y bendición. Así que Dios te bendiga. Hasta el domingo. Bendiciones. Chao.